Iguanas Ranas Discoteca te trae una noche de banda, presentándote en exclusiva a la agrupación más taquillera del género norteño, banda y corrido, grupo La Gran Jugada. La Gran Jugada. Este viernes 16 de diciembre, 7 de la noche, alternando con los DJ residentes. Admisión general, preventa 40 quetzales, día del evento 50. Boletos a la venta en las instalaciones de la discoteca y unidades móviles. Te invita Iguanas Ranas Discoteca, a un costado del Banco Industrial en Barberena.